Hello. Good evening, good evening, good evening. Anytime you come across this video, please share. Because I want this video to go to some particular places. So, let's get started. Okay, because first, I've been receiving so many calls, okay? I have to remove my SIM. But if you mean business, yeah, sometimes it's good to give a little bit of the medicine that people is giving you. The medicine wey people dey give you, give them small. They no dey fit dey take am. No, they don't. No, most cases, they can't take it. But they expect you to take it and take it. No, today, on a more serious note, okay? It's a serious case, a serious one. And I want this to go to not just some particular place alone, the authorities, because this is serious, okay? Yeah, I have so many things to talk about, but I will drop a little bit here. I'll be dropping the main one, the big one, I mean the long one on Facebook, or this is YouTube, and you can drop more share. And if you come across this video, don't forget to subscribe, okay? Thank you. Yeah, I'll be showing some pictures, okay? It's a serious one. This one, okay? This one, this particular picture. Her name is Kate, okay? And the guy, the one that he has looks like, I don't even know. I don't even know. And if this video gets to the family, please, they should please hurry up and tell the, if they love their brother, should tell the guy here, the guy here, to take the kids, the children she says she has for him. The children wey he say he born for her. Make the family tell the man make go do DNA test. DNA test is needed. DNA test. You know, sometimes when you say something, the people will begin to be like, I don't say what I don't know. Okay? I think that should be year 2015. Yeah, 2015, I think so, 2015 or 2014. The guy called me. He called me. He was like, the wife or the baby mama, okay, said that the firstborn, Stephanie, is not his. Yeah, when we were still talking then, I called her. I was like, is it true that the baby is not his? That the baby no be him own? If no be him own, tell am. Cause before you tell man say baby wey you born for am no be him own, meaning maybe na true say no be him own. So that's the reason you have to go for a DNA test. Even not for the other two, the other two will look more like him because the head and not everything. Yeah, maybe DNA test will not be needed, but if I'm to be in his shoe, just in case, just in case, I will do the three. If I to be in his shoe, if I to be the man, I will do the three DNA test. But the first one, yeah, it's possible it's not his. But to no be me talk am, you call me, even this man here called me. Okay? That's what he said. If you say na lie, come here, come swear with your head, your three children, me, I will swear with anything. If you say me, when we go anywhere, go swear, I will swear, you will swear, say whether you no call me, tell me, say, she said your Stephanie no be your own. So, I no dey talk wetin, na you call me. I dey supermarket that day, that day I no forget. So if you wan deny say you no call me, we can go anywhere, we can take it elsewhere. Okay? So the family, please tell him to go and do DNA test. DNA test is needed. Very important. For that, for now, have many to say, but the video is short. And see this idiot here, this one. This is another one that is hustling with black. They carry different black. Yeah, I also with white. Na Igbo I marry. Na also for see the Igbo. Na Igbo I tell also. I date black. Yeah, normal. I date black before I meet my Igbo. My husband, I date blacks. Dates, no, fuck anyone. But I date black. But I no use black also. I no dey use black also for pay. We dey enjoy ourselves. You can go. But this one, they use na black she take dey hustle. And she come get one bastard wey dey carry dey go. You understand? Come get one bastard wey she dey carry dey go. Nobody know the papa. So if you know say na you get this pikin, na the papa I dey talk to now. Either you quick come go carry your pikin, or the authority will carry this pikin. Because this baby, this idiot and the baby actually stay in my house here. They stay in my house here. The mother no dey get time for her. She dey travel. When she dey here, I know how many times she leave the baby for me. They travel up and down. Okay? And when she dey, I know how many men come see her here. So the baby confide in me. Say, the guys, when all the Igbobian wey they follow. Let me show you one. I'll bring the rest later. I'll go search for all of them. One of them na be this. Say that they wan abuse am. They use hand. They wan use hand for six. Now she's going to 7 years now. So the authority need to look at this. Call the baby. They should call the baby. 'Cause this one na Europe. Make they call am. Okay? See the baby down, call the mother. If the baby na person wey be say since the mother no dey get time for am, and if you dey with am, so even my husband, if you carry am go, she go begin dey talk. She go begin dey talk, dey talk different. Because the mother, the stupid mother, wey dey use black dey hustle, 'cause she never see chance say use black hustle finish. So how she wan take get chance for this baby? How? So the baby say that the baby, very fine girl anyway. Na Ugoma be her name. She stay my house. No be this one say na other place or I go. No, they come my house 'cause all the hustle one wey she dey hustle, the black wey she take dey hustle, you know, she no fit even get apartment or room for herself. She gog, come beg me, and I made the biggest mistake of my life to let this, the mother, the bastard, wey God go punish, the bastard, see am here. Come my house, I open my door. But they dey pass each other. Winch dey pass winch. See me. Winch dey pass. You hear you chop winch. I tell am say my own. You know now. Your own dey suck. Okay? And she said that I should wait. We'll be going to. I'm waiting. I'm waiting. Okay? Yeah, this video no too long. Na the guy be this. They should call him. Call the baby. Na thank God say na Europe I dey. Thank God say na Europe we all dey. They go see the down now. No be Nigeria. They go ask the baby question. And like if na lie they lie, we go know. Make dem no go because black, if the thing never spoil, they no dey talk. Before e spoil, because so many cases don come this social media wey be say All this because they dey born anyhow, they born bastard, they born anyhow, and they no dey, they no say they want dey fuck up and down, they want dey use blood dey hustle, they go dey born. I have seen so many cases. I have heard too. E don still come social media. Papa sef, papa wey born pikin sef don come say the papa dey fuck, e dey do small pikin kpekus. Mama boyfriend or guys wey she dey bring dey come house every time. If you add this baby now, uncle many wey she dey call, uncle many wey she dey call. That one uncle, this one uncle, the other one uncle. Na she dey call. Police go ask am question. So before you go wowo, before you go spoil, since na hand they take dey do am now, make dem so free. Since she no fit, she's not capable because she be one, because she na so she dey leave the baby anywhere to anybody. Dey travel, dey do ashewo, ashewo sigi ashewo, black ashewo. Na she dey do. Na she dey do. They dey leave the baby carelessly. And na Europe we dey so, no be Nigeria wey dey you fit throw away pikin, you fit use your pikin. No, no, no. They'll tell you say no, no be only you get am. If you no fit take off am well, they'll take off am for you. That's it. Many cases wey don come out, they collect the children. 'Cause pikin no fit come dey with you. They carry different different men dey come. The men will come, they will fuck you finish. They won't see do small pikin. That one e no go possible. So now make me bring, and this is an emergency. We go see for court o. I dey wait for that paper, and if you no bring am, God go punish your papa. He go punish your mama. Your mama wey don die, eh? E go rotty for there. You no go see eye take. That's it. E go lost there. As Benin talk am, your let me we want. I dey wait for you. I'm waiting. Okay? And make sure say you take private lawyer o. Okay? Make sure say, because the 20, 20 euro, 10, 10 euro wey all the black wey dey fuck you, I'm not sure say you go reach to carry lawyer. I'm not sure. So go the also wey dey also buckle up. All the black wey dey buckle up. Pack many join am. So that me for take carry private lawyer, because I dey come for you. And this one, eh? This one, they say if something like two people dey fight or two people dey fight, na one go win. We go say the winner. Yes, the battle line e don drawn. Okay, it has been drawn. Me all of una. And to set the record straight, after this video, this is the day I've been waiting for. Okay, the day I've been waiting for. After this video, if I hear anybody, and I dey talk am now, I no get papa, I no get mama, I no get brothers, I no get sisters. I do mass burial for all. Okay? So I beg anybody wey e go say sis or no, like when you talk and come out. See, you know say nobody here correct o, but yeah, you no go like wetin I go tell you or wetin I go do you. You will not like it. As I tell you now, I tell you I dey announce am. I do mass burial for all of them. Let it be so. Because they say na they find as you want your thing, na so e suppose be. You no suppose change. Okay? Thank you. And so many people wanna do, like, e no good for this life when they laugh people. This video, I want me reach my ex-stepmother, his children, all of them, because these people, na people wey be say they dealt with so many people. Edo where that's they laugh. Not that's I say who laugh last, laugh best. So those ones now will see the video, especially the other one when I first show. When e dey talk say e sabi catch person winch. Na so my stepmom, na so winch this, that one winch. Whether na she be the winch. If you no come confess, all the atrocity wey you commit, everything wey you do, I tell you. And if you no pay my money, oh, Igbo man, I dey talk am now. If you no tell your useless, stupid wife, ashawo wife, wey you put for house, wey you dey feel say, when dem first drive, when pikin don first die for your eye, na she go dey laugh people wey no born. Na so dey laugh people wey no born, dey call people barren. Eh? If you want, if you do DNA test, the pikin come out to be your own. If you no want make dem die for your eye, as the one wey she first born die for her eye. If una no pay my money, na two una go take pay. Shey you hear me? Na two head una take pay me. Yeah? So una, that's una, like, na just dey talk things wey be say una no even know the meaning. Okay? This one no be IT o, una know. No, they say person wey dey pursue person, na dey show am road. Na pursue me to the extent say we need to face like this. Run a run to where? No. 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 And I will be explaining all in Facebook. So make this video not too long. I go explain and finish. If you know, all of una, eh? Owamade Gaza, I dey Gaza Gaza. Shey you dey hear me? If una no make una no pay me with una head or una pikin head, make una bring my money. Or everything una make una bring am. Una say na man na him chop my money. Na man na him, no, na man, me. The time when person take do good for una, eh? I for use that money pay man. I for say make the man fuck me, at least I gain something. So I want that money. I want every bit of it. Every bit. I wan use am pay man make e fuck me. I go gain something. Okay? I need am. Shey you dey feel me? If not, you no go finish. Hear why? Nefo to enyano. Enyano and anybody wey e go come here, you no hear my mouth. You no know wetin, you no know where stone, you no know where anything for dey come. You come commit rubbish. All the curse will go to your household. Will go to your children. You go land all the curse wey I wan lay, wey I dey lay for there. Una go share for inside. You mind the way you talk, the way you, before you, if person dey talk, because many of una, una deaf, una blind. Now if you say person go, you come man, you come face camera, begin dey talk without you no know wetin dey talk. Yeah, they say if some people wan talk, wetin you don see, die with your own, motherfucker. You talk, you die. You no talk, you die. I say I wan talk, yeah, eh? Everybody go die. Who no go die? Then if you wan die with your own, die with your own. Die, go to hell, my, go to hell, motherfucker. Then leave people wey you wan talk. Yeah? Leave people wey you wan talk. Because I get reason why I wan talk am. This has been years. And the process wey I dey pass, wey I dey wan break from, na the process be this. So if you feel e no suppose even make sense to you, so get the fuck out. E no suppose, people wey I dey send am, if no be you, okay, no be you, okay. So if you know say you no fit, if you no fit look comot eye, okay. So all of them, Mama Osas, Mama Cynthia. The idiot dem wey dem dey laugh you say you come do ashawo for Europe. See them. Dem dey beg for social media to train their pikin, to give their pikin food. Make una share the video, meet them. They say Europe, dem dey born, na just to born, na be their own o. Dem no know how to take care of them. They say Europe, na dem now, dem dey beg. I dey do video since I dey against borning. Dem fit say me, I dey against borning. I no dey against borning. I dey against the one wey dey born, dey throw away. Like one idiot, I no fit, that one na dead among the living. I no fit even put the picture of my form. No, never. Born eight children, dem wan give na social media. She never die. Although she don die, just that she still dey. Na social media for come dey beg, e dey Europe, make dem feed am. Ah, God. And na these same people laugh people wey I dey talk about so. Dem laugh dem, and the people wey dem laugh, their pikin no dey chop food for dustbin. Her baby wey she born give man, wey man abandon for am, e train dem for university. Dem go see this video. Then all the video dey in full YouTube o, dem go don see am. This life, awe no man lag mo for ogia ogia wow. You go laugh person, you never see anything for life. Person born, dem say me, nobody say make you no born. Born the one wey you fit take care of. That's why I hate our African mothers, bro, our African mothers and fathers. Dem born throw away, born 15, born 20. No one dey go university. Where? Na that one I dey against. You see this one now, the idiot, the dead among the living. She never die, but people dey donate. And she still dey born every day, every year. Every year, na she dey born. So my question be say, if everybody born eight, as today dey reach Europe, so you born eight, I born eight, you born 10. Who go come dey donate for your bastard? And the man wey e born for na, wetin I call this man o? E picture still dey here, na be this. The one wey dey this side. No be him get all the children o. Papa Ayo, wey na Papa Ayo be your name, I no know if you see this video, go do DNA test for the five of them. Okay, if you no get money for the DNA test, let me know. I'll send am for you. Those five children no be your own o, na make she abandon am for you. No be your own. Go for DNA test. If dem come back to be your own, fine. But me, I know for sure say no be your own. I know, she know say no be your own. Na make she abandon am. So that wetin I dey talk so, you go cry. You dey suffer. She abandon the children for you. She knows say na another man children. Four father na get those children. Four. Two na go be your own. If maybe one na go be this man own. This one wey dey here so, this one maybe two. If like, if even too much, go do DNA test. If you no get money, call me. My number dey this. You go Facebook, call me. Say you wan go for DNA test, I will send the money for you. Because later you make you no come, you don dey train those children, she abandon am for you. If later you find out, na that one go worse. It's better now than later. Okay? This video is about 24 minutes now. I have to drop here. I could see you guys on Facebook. Bye.